DCGB. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pagkuswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangogon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live. Ang Sa topic na sir, mapupunta naman DCGB, sa 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Alright, maraming na aga sa gabos na para dangog, para healing. Kasi inyo yan sa programang ini na tuyong pinagigibo aldaw ni Miyerkules. Yan, in programang pang-edukasyon isan pangkabuhayan. Hatag sa tuyo agabos kan Bicol University Extension Management Division. Iwa kita nin sarong ako po ini si Seth De Matera, asin pag-iriba ko si partner Edgar Barameda. Asin ang samuyang bisita hala dyan sa BU Tabaco Campus. Partner, paki-introduce daw si sir. Thank you partner. Maray na aga sa tuyong mga parantabay. Kumusta ko na partner sa mga pag-iriba sa loob kan Bicol University. Sa Panginoon, siyempre kan sa tuyong presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin Dinebres the third, and then sa tuyong mga vice presidents, deans and directors, mga teaching and non-teaching personnel, and sa tuyong mga estudyante. Tamang-tama partner sa tuyong bisita ng pagkaaga, may kinaraman sa mga objeto pa kang SDG, so life below water. Life below water. SDG 14. SDG 14. Tamang-tamang yung pagkaga partner without much ado. Ano yun sa tuwing yan sa kasarabay ta si Dr. Renan U. Bobeles, faculty member siya kan Bicol University Tabaco Campus. Tamang-tamang partner ang sa tuyang tema. Wow story. Peace, Garo folk, and makagutom changing partner. Garo time. makagutom. Primitos na ko. Okay, i-introduce na sa tuyang karibong yan, si Dr. Renan Bobeles. Sir, good morning. Maray na aga sa mga sadyan sa campus Tabaco. Maray na aga po sa nagdadangog po kay digdi po sa DCGB. Ngunya po na daw pag-urunan po yung about sa kuwaw. Ini ba pong kuwaw, kukonsidera po ini sa Bicol na yung traditional fishery na pun pabaga ka ito as haki pa ko, elementary pa ko. Ining kuwaw talagang kunya lalo na pag Semana Santa baga po. Narlataw magan. Na ganyan na sira na tig papabakal sa tuyan na, and ang mahihiling tabaga po yan ang piga. Pigahan. Pigahan. So yan po ang kanyan po kang sa kuwaw fishery. So ang kanyan baga po kaya madiretso na ako sa sige. ang kanyan baga po kaya ang gabus man na fishery digdi sa Pilipinas and sa bilog na kinaaban, talagang pababa na ng pababa ang sa nagtigapod na production. Kasi dakol na mga factor po ang naka-impluwensya kayan. So, sabi nga ni kang ibang na kahurang po mga parasira, dakol na nga sir ngaya ang nagsisira kaysa sa tigsisira. Okay. So, kayo yan na, so, talagang may imbalance na, no? Pababa na ng pababa, and yan nga ni po, so sa English so tiga po na overexploited na mga fishery. So ang kuwaw po kaya sa pag-aaram ko ngunyan, wala pa ki so tiga po na mga management approaches na tigtatao para ma-manehar po ining resources na ini. So sa man na bagay na pag-manage kang resources, kaipuhan po ang sa tigapod ng mga biological information kang sira, and at the same time yung mga nagsisira. To sabi nga ni kang saro na fishery scientist na sa mga publication, sabi niya na ang pagmanihar da kang resources ay pagmanihar kang mga tao. Okay. So iyan po ang kanyan ang saro sa kaipuhan na i-considerar sa pag-manage kang resources na yan. Ini sir na kuwaw, tama ba ko? Sa English, ang apod na kayo ni Moontail Bullseye. Ayan, sir. Tapos may scientific name man siyang Precanthus bonjour.
Abonrur. Ah. Ngaron kaya no. Actually po, ining digdi sa Santo Domingo na nandun ako, kunyan siya, ang scientific name niya, Prayacanthus macracanthus. Prayacanthus. Iyo. Macracanthus manang gado. Dakol po kaya sabing sa kanya mga species kaining kanyan. Kuwaw. Kuwaw. Mhm. Oo. So kaya, Sir, ang kuwaw, sir, ngaran ini sa Bicol region san o buong Pilipinas? ang pag-aaram ko po, digdi lang yan sa Yung nga Bicol ni- na- Takon sa Amerika ini owl. Kasi may nahali ako, nagbasa mo akong sarong aldaw, garo dyan ini partner, I don't know kay Sir Bobles, yung mga research kasi dyan primary ni partner gi-immunity sa may parte kang katanduanas. Tama ba, Sir Renan? Ang kunyan po, sa mga tigkahurong ko na mga parasira na yan, ang nagtarama ng agsinda na dyan harani sa may katanduanes. Katanduanes area. And pag parani sinda digdi sa kanyan, digdi sa may actually digdi sa Albay Golf. Albay Golf, Dakol okay. ang kunyang kaiyan dyan. Igwa man duman sa Sa Sorsogon, sir, di ba? Igwa man kang kuwaw. Dahil masyado. igwa sa Sorsogon, digdi kaya po sa Albay Golf. Igwa kita digdi sa parting sa Albay, digdi sa Santo Domingo. And igwa man po duman sa Prieto Diaz, sa Okay. Bacol. Tadurugtong man lang yan, sir. Saro lang kaya sindang Okay. tighiling mi nga ni po na sa fishery science may tigapod kitang grupo kaining kuwaw. Iba man kay ang grupo kang kuwaw na yaon digdi sa Santo Domingo and so yaon digdi sa Bacon. Gro tribu-tribu man siya, sir. Tribu-tribu man. Yes, o araw po mga Okay. grupo-grupo man Grupo-grupo sila. man. Tigadalan po kayo yan na day pwede na saro lang ang management approach na i-implementa sa bilog na populasyon Kang kaining kuwaw. kuwaw. Kasi nagluluwas na iba so digdi sa Bacon, sa Manito, and yung digdi sa Santo Domingo. Santo Domingo, okay. So kaya dapat ang pagmaniharta, iba ang sabi nga ni sa English, iba ang approach na gigibuhon ta dyan. Pero sige, sir, masingit lang ko. Ining kuwaw, sir, digdi lang po ini sa kadagatan kan Bicol makukuha o igwa man sa ibang regions. lugar. Igwa man po sir sa ibang okay. lugar. Halimbawa ngayon sa Visayas, taharan naman sa Actually, Naga. ani sir digdi sa Ragay, kung mahiling po nindo, may ang digdi baga po sa Santo Domingo, sa bulan lang naman po na February hanggang July. Okay. Tapos ngunya ng mga araw kayo mga September, October, November. Iba ang magrari sa market kitang mahiling na kuwaw. Ini po, hali na po ini. Bako na digdi sa Albay Golf, okay. sa Santo Domingo. Hali na po sinda digdi sa Ragay. Sa Camarines Sur. Camarines Sur, okay. Kaya dako naman po na ganyan na kuwaw na nadadakop digdi sa Bicol. Pero yung nga ni po yan, exceptional ang digdi sa Albay Golf. Na talagang dakulon siya na ang sabi nga ni ang testamento daw kani kang abundance niya yung igbabaga kita kitig si celebrar sa Santo Domingo na Kuwaw Festival. Festival. Na dahil sa pagkadakol ninda na nadadakop, tigibo ninda yan na garo tourist na form of tourist attraction. Oo. So yung nga ni po yan, dakol ang Kung magsasurso mga partner, so Castilla Kasag Festival. Kasag Festival. Promoting man so Kasag. Sir, alat, ining ko po ini nata sir ta mas abundant ini sa Bicol region nata kung arugayan. Ang sarong factor po kayan or sarong rason na naihiling ta, ang condition kang sarong habitat sa Okay, Tigistaran. Tigistaran, okay. Kasi ang ano man ang mga organismong sa dagat nakaka-influensya sa inda yung Tigistaran ninda kasi yaon duman sa mga pagkaon. Pagkaon tapos istaran Oo, so talaga istaran, habitat, oo. okay. Kaya nagiging magayon ang production duman sa pagdakol dahil sa yaon sa pagkaon nila. Pero sir, dahil nindo daw na adalan kasi anong ano nindo. Kung nata, I mean, anong yaon dyan sa tubig na yaon ng kuwaw? Mga arugan, igwa na kita kayong pag-adalo dahil pang masyado. Ngunyan po, dahil pa po sa aspetong iyan na tigadalan. Kasi, ang kunyan po, ining kuwaw, nadadakop siya sa hararom na parte kang digdi sa Albay Golf. Okay. Digdi sa parte kang sa may Rapu-Rapu area, sa may Buhatan. Magpun po andyan sa may Buhatan, pasiring po duman sa may Rapu-Rapu. Ining parte kaya kang dagat na ni, hararom ini. So, kung ma-dive bang kita dyan na mahiling kang kung may corals yan dyan,
pero posible po na may corals. So harararong na Corals. type of corals na Na nainitan pa, ano? Nainitan pa, kaya naabot nabubuhay. pa man kang Yung ka pa rin sa Yung tinula sa yung last nainitan pa. Ito na sa mo last time. Kapag may nainitan pa, may corals pa. Okay. Saka nahiling ko partner, gano'n nabasa ko sarong aldaw na bako lang sa mga coral reefs niya on siya. Sa kairaruman niya on siya dyan sir, nag-register ano. Kasi nocturnal yata ni partner ano. Ibig sabihin, abot mas nun ta active si- siya pag bagita. abot nun ta si Doc. tama po. Nocturnal ba siya? Oo. Kung Active mahilig siya. tabaga po, ang mga siraan ng mga daraklao ng mata, Mm. ang ibig sabihin niyan, nakaisar sinda sa hararong na parte kang Ah, dagat. kaya, And okay. kay buhanindang, kaya dakula ang mata nina kasi banggi sinda Madiklom. Mas active siya naman Mas ang pagbangga, active, no? oo. Ay, okay. Sir, Doc, kung gusto mong mag-i-play na so ano mo, magtaram ka lang tayo pa-play ta sa sige PowerPoint po. mo. Kung habang nagdi-discuss yung nagdi-diskutir ka, tanganing masusundan ta so ano. Kaya, sige, Mag-ano lang kita naman sa technician kung gusto mo na. Pero kung dahil pa man may introductory questions ini. pa lang, okay lang po ito. Ini. Sa- May partner oh. So, wow. Yan. Pero na siguro no, yan Ayan, yan. sige. Ah. Wait, bagong una kita dyan, partner. Ako interesado ako digdi. Ano, okay lang po itong i-flash mo itong basta Ay, okay na yan, nahiling oo. pa man kami. Ning ano ang klasikang sirang kuwaw? Ano yung pagkakaiba kayo ni sa turingan, sa sibubog, or sa yellowfin? Ano yun? Siguro iba ang namit niya, partner. Okay po. Although sa parte po kaya kang sa specialization, di man po ako na Okay. nagtatakil kang so, sa okay. quality baga po Ah, ang okay. protein Oo. na yaon po duman. Kasi kung hilingan ta baga po kaya ang mga ining grupo kang siran sa tigabot ng mga pelagic, ini mga bangkulis, bundahan, sibubog. Ang kunya kaya sige ni nagrelibot. Na yan. Ining Okay. mga arka ining kuwaw. Diyan lang attached yan. Sinda sa Grupo-grupo sinda. naka-attach sinda sa Dahil sinda pa rin certain nagpapararayo. Oo. Diyan lang sinda sa indang teritoryo. Meaning, Sir Renan, bako siyang migratory. Diyan lang sa sarong lugar na yan nagkumpul-kumpul. Bako po siyang nagma-migrate siya in a sense, pero bakong arog kang ining mga bangkulis na transboundary Oo, ang nakakalibot term sa talaga, inyo, oo. nakakaikot. Ang ining kuwaw base sa mga pag-aadal na basa ko na naghihiro man sinda pero dahil nakakaabot kay mga 10 kilometro ang kaya- tirayon niya. Sort of sila pagaro territorial, garo Oh, yes, kaya. nag-iikot lang din sa mga Okay. kadagatan kan Bicol region ano, sa Catanduanes. digdi lang, Albaygol. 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 Tapos susabi mo sa Kaabot Sursugon, Sure. Arugayan, Iba digdi lang. Ay, iba man din ng grupo. Iba man na grupo siya. Iba mo itong saragay. Iba man si Sarah. Okay. Ibig sabihin, so, digi sa Albay, sa Catanduanes, sinda-sindaman lang. Tama ba? Sarong kunyan ang apod kaya po sarong stock Sarong stock. Okay. na kunyan kasi importante yan sa fishery science ang tigadala ng stock na yan kasi iyan ang magiging basehan ta kung paano imanihar ang resources na yan. Curious sila ako partner. Nata siya ang season niya Mayo, pag mga regular na araw kani wala na o usually naabot siya o nabutwa siya mga bulan ni Mayo or during summer time. Ano ang characteristics na natarog siya kan tapos sa Renan? Okay. Ang arog po kaya kan kung mahiling ta, sasabi ko baga kasubaago na ining mga nadadakop na kuwaw na ini may mga pigana sinda. Okay, iyo totoo. Na saro yan na obserbaran mi pun pa ka ito. Kasi may tigapod kitang kanya na spawning migration. Okay. Na pag maburo na sinda, minaduman sinda sa taini baga po sabi ko duman sinda sa hararo. Hararo, naka-stay. Posibleng nag-iibabaw sinda kasi mabunay ang mga sira kaya tapos ang ibang organismo pag mabunay sinda tigta timing ninda yan na pag ining bunay ko ngaya maghimsa na siya, magina siyang so mga larvae so mga juvenile. Tigsiguro ninda na may makakaon sindang tama. Itong ugbon. Utong mga ugbon na okay. ito. Tigta taon ninda iyan na summer kasi ining summer period na ini. Ini yung time na ang production kang mga saradit na organismo sa tigabot ng plankton halangkawon. Okay. So kaya tigta taon ninda na dapat mabunay ako araw ka ining peryodo kasi Bastante ang para pagkaon. masigurado kung Bastante ang pagkaon. Ang
posibilidad na magkaburuhay na dakol ining binunay ko halangkaw. Kaya palang So, parte yan, may nagkakadarako na may piga na Iyon, siguro mga ano, talaga, nagkakadarako darak- na. darakula ang piga. Depre iluwas sa piga o sa bunay, nagkakadarako sinda. Iyon po yan ang sarong rason. Sir Renan, anong ano nindo kaini? Ano ang take nindo kaini na nadadakop ang dakol na mga kuwaw? Grabe ang piga. Anong dapat talagang dakopon siya sa aruken na stage or ano? Kung kunyan po kaya, kung hilingon ta sa konteksto kang fishery management, day dapat Day siya dapat. pagkaroon. Minsan yung ganun. darakula ang ano. Ang kunyan ta po dyan is, pabunay yung tango na sinda, tanganing, Mas So, dako lang makwa. so binunay nindang ito, mabubuhay ito, makakadagdag ito sa Tama. fishery. Kumbaga, bago mo siya dakupon, dapat nakabunay na lamang. Ayun. Yan ang ideal, sir, dapat Iyan na ang management. ideal. Oo, Kailan, sa paano management. pag-determinar kang partner kung Iba kapasira yan, na may tiga, Uy. nagbados, o kaya, paano daw? Uy. May way na kayan? I mean, kung paano ma-determinaron kayan? Siguro season, di ba? Oo. Garo, estimated na nadigdin, spawning, nagbubulunay. nagbunay. Di nangu na magdakop. Oo. Iyang ko may sanctuary, adi. Oo. Actually po, sa pag-aadal me, iyan ang saroso objectives or obeto kang research na ginibo mi sa BUTC. Okay. Na aramon ta, ano ang mga bulan na nagbubunay sinda? Yun. Anong bulan pinakanghalangkaw? Kasi itong pinakanghalangkaw, ito ang peryodo na the next month, iluluwas na ninda ito. Okay. Tapos na sir ang research niyo. May resulta na po kami kay Pwede sir maistorya. Actually, may sa PowerPoint. Sige, diyan sa PowerPoint. Sige, sir, istorya mo Sige. ta. So, para damog niya to para hiling interesado sa Ano kuwaw. curious ako part Oo. naman kayo niyo? Magkadagdag na karaman ninyo. So, yan po. Kung Okay. kunya nga po, igwang slide ako dyan. Okay. Sige pa po. Sige, Sige pa. forward. Okay pa. Sige pa Ayan, po. sa Kuwaw Festival. Sige pa po. Forward. Sige pa. Anong slide? Number 10 ata. Age and 10. growth. Slide 10. Okay. Sige pa po. Sige pa. Saro pa. Saro pa. Makaran. Yan. Yan, Yan, reproductive okay. So, iyan po ang seasonality. tigapod na gonadosomatic index. Okay. Sa fishery science, pag ang index pong ini, tigagamit siya para aramunta ano ang peryodo sa taon o sa sa taon na iyan na nagbuburunay sinda. Okay. Kasi ini po na tigapod ang gonadosomatic index, iyo ini ang ratio or yung gabat kang piganinda relative sa gabat kang lawas ninda sa kabuuan. Okay. So paghalangkaw po ining gonadosomatic index, ibig sabihin reproductively active sinda and yan yung periodo na posibleng magburunay sinda, Okay. na magbunay na sinda. So, dito sir sa PowerPoint, bulan ng Mayo, kundi ko na sila, nahalangkawon ang reproductive Opo. parte nila, no? Iyan po na Abril at saka Mayo, Abril. yan yung may pinakakalangkaw. Ano yan? Holy Week. Holy Week pa. Kaya kung hilingon tabaga po, ang trend niya, po na Pebrero, Marso, pataas siya. Okay. Tapos pag-abot na June, July, and August, Pababa na. Pababa na siya. Okay. So, ibig sabihin, sir, yan na, periodo na yan na June, July to August, nailuwas na nasugabos na kadaklan, nailuwas na sa mga bunay. Nailuwas na Kaya Nailuwas pala, na. Prof, partner, kaya pala minsan nakabakal ako ng kuwaw na daing mga piga. Ibaga. Yung yan, nagburunay na. Oo, nakabunay na. Medyo lupuso ng ano. Or pwede man po na so sa Reddit pa sinda. Okay. Mm. Pwede Ayan man. na. Kasi igwa po kita kitigapod sa kunyara so length at first maturity. Iyan yung size ninda na nagpuon na sinda magbunay, magreproduce. Ayun. Sir, nade-determine ta po kung gura ano ang pirang bulan o taon nag-exist ang sarong kuwaw. Kung dahil siya madadako. Yung lifespan. Lifespan. Actually po, igwang Dahil nakahilin pa ano ako, sir, kaya ng Dracula. Dracula na. Dracula talaga. As in, dahil mo piling dahil pidaso. partner. Ang ayan, sus... tama. O ibang lahi ito. Ibang Oo. dahil karo. Sige, sir. Sige, go ahead po. Pwedeng kanyan po na parehas yan hanggang sukuwaw na yan dito sa to isang Praia Cantus, Mhm. Macra Cantus. Okay. Sa pag-aadal mo po kaya may ginibo akong analysis diyan. Igwa kaya ang mga sira, igwa yan so may sa tigapod na bony fishes. Igwa siya ki
garo sarong tulang, sarong padis kito lang na nakukuha sa irarom kang brain ninda, na pag pinalis mo siya, may mahihiling ka dyan, nagaro baga sa kahoy, na sa annual ring. Na annual ring. Annual ring. Okay. Mahihiling mo duman yung edad ninda. Okay. So, Pag nagkaon ako partner ko, ilimon ko sa edad. Sige. ganyan siya. Sabi nga microscopic siya. Okay. Nag-extra kami kaiyan, nasa microscope. Taday mo siya Dahil basta kung mahihiling naked na. eye. Usually sir, Yan. mga pirang edad so na observe rin do mga pira na edad na posible ang sarong sira na ano yan, ang lifespan niya. On the average, mga pirang taon, bulan ba yan? Actually, ini nga ni po na primerong kampag kanda ko kayo ng research sa pagtao ko kang proposal, gusto ko maraman, sabi ko, perang bulan, sinda bago Magbunay. na luwas dumana, hali sa iraruma, imabaw. imabaw. Ngayon, perang aldaw. Yan, Aldaw oo. ang tig-isip ko kayo dati. Only to find out, na kang nag-polish na ako, nag-extract kang otolate, so, ang sira na nadadakop ta palan dyan, gururang mo na. Guru ram na. Nahun ako, sarong taon, 2 taon. Actually, ang pinakang aki na nadakop ko, na inadalan mo, ang edad niya, 4 years old. And nagpupuon sinda, magbunay sa edad na 6 years old. Halawig man pala na no. So, yung nga po yan ang saro sa mga nagiging problema na sa pagkahalawig nila, so tigapod sila mga slow growing. Slow growing na tidarakop ta sinda, day papalan sinda nakapagbunay. Ayun, kaya may mga saradit yun na sira na nagkakadarako baga. Iyan sa mga day pa nagbuburo na yan. O day pa naabot niya so garong maximum na laba o lifespan kang sarong sira no. Ang kunyan nga po, ang resulta kang sa analysis mo, pupuon siya magbunay sa laba na 15.2 centimeter. Centimeters. So mga arog siya kaining kadakula, kalaba. 15 points. 15.2 to be exact na total length niya. So, Sa inches sir, pira yan, inch sa inch. pero yan. Anyway. Basta imagine ta pala sa inch. Imagine lang na Anyway. arog ka size yan. Okay. Na yan, 15.2. 15.2 to be exact. So, kumbaga, centimeters. ang dapat, dakupon sinda beyond sa size na ito. 15.2. Na Dapat beyond mga 15.2. 16, 7, 8, 8 onwards. Conservative, Oo. 16 na kita. Okay. Tanganing so 15.2 ito, at Aha. least nakabunay na siyang sarong Okay. Oo. na beses. Sir, ano ang danger na mapuho sinda o magparadikit ang bilang ninda? Anong mga Kung factors? po kayan, Overfishing or what? saro po yan na nahihiling ta, overfishing. Mhm. Na irani sasabi ko kasabago, dakulo na nagsisira kaysa sa tigsisira. Ngunyan po sa pag-aadal me, sarong factor lang na kunyan ta kayan, halangkawon ang sa tigapuntang exploitation level. Okay. In fact, igwa kami may analysis po kayan na ginibo kami na gurano ba ka dakul ang tigapod na exploitation level. Nagluluwas po niya na igwa ki 85% or 0.85 na exploitation level. Grabe ano. Kumbaga, ini po kaya na 85 na ini or 0.85, kunyan lang siya. Numerical lang siya na kunyan. Wala man siya ki apod na equivalent ngayon siya sa fishery. Kumbaga, ini lang gura ano siya ka-extend. Igwa kaya ki tig-suggest ang mga fishery scientist na dapat ang exploitation level ay nasa 0.5 lang. So, ini 85. Ini 85. Over and up. Sobrahon. Sobra. So, sobra na siyang mga around 32%. Now, ini po na 85, na 0.85 na ini, igwa kaya kami tig-estimate sa production. Na sa sarong fishing season, pirang tonelada ang nadadakop. Okay. Nagluluwas na ngunyan na 2025. Igwa ki nakuha kami na or na estimate na 216.2 metriko tonelada. Dakulon. Na kung maputunta nga kang time na ito, sabi sa
mga parasira kang Kuo Festival ngaya sir sarong aldaw ngaya sarong tunila halo sarong tunila Nakukuha. ngaya ang Nakukuha. nakukuha amin na tigtataong ngayang kanyan aro kayan. Mhm. Now, ini po na 216 metric tons na ini. Iyo ini ang katimbang kay itong 85% Okay. na exploitation level. Mhm. So kung babasehan ta po duman sa tigsa-suggest ka mga fishery scientist na level kang exploitation na 0.5 dapat 146.8 metric tons lang Sana. ang dapat ang kwaon duman sa dagat. Sa dagat. Ito ang level na days in the mauubos. Ay, okay. Yun. So tiga punta baga po sa kanya na sustainable level. Okay. Mhm. Garo baga po ang konsepto ka iyan, yung garo baga sa bangko. Mm. Na igwa kang kwarta sa bangko na nag-i-interest. Mm. Na makuha ka duman, dapat day maglampas duman sa interest na So limit. nakakadagdag. Mhm. Oo. Kung nag-interest ngayon siya na 5 pesos, dapat ang kaon mo sa na ngayon 4, 3. Tanganing sa piso or sa 2 na ito, makakadagdag ito duman sa kapital Sa mo. principal, sa oo. sunod na kanyan, madagdag na naman siya. Okay. Sige palangkaw siya ng palangkaw. Mhm. So dapat arog ka yan. Pero ngunyan, ang nangyayari po kaya, pati principal, sa Nadadara. kapital, nadadara. Nadadara. Dahil yung nga nito, igwa kita ki-excess na 69.2 metric tons. Sir, ano silang posibleng intervention digdi kung sakali para maabot ta sa 0.5? Na iyo nga ni po yan, sarong sa Challenge. yan. Okay. Bako lang sa mga fishery biologists, fishery scientists, pati sa mga politiko, Mhm. sa mga government officials ta. Mm. Kasi, sarong na posibleng gibuhon ta dyan, Mhm. mag-close season. Okay. Pero yung ano yan, pag sinabi ng close season, i-deprive mo so para sira hanap buhay ninda. Pirming yan ang problema. The fact na seasonal na nga ni siya, tapos ibabawal mo pa, base digdi sa Gonado Somatic Index, ibabawal ta siya na April, May, and June. So kung may bawal mo pa siya, dating halipot na nga ang peryodo ninda, babawasan mo pa, madidipisilan kayan ang mga local executive na mag-implementar. So pwedeng gibuhon ta kain bawasan ta lang. Kung sa interview mi kaya inarami kung ining production ay na 216.2 metric tons, katimbang ini ki 246 na mga parasira Okay. na nagagamit kang kitang, tayan tigagamit nila yung long line, at saka yung multiple hook and line or og-og. So pwedeng gibuhon kaiyan, bawasan taso mga parasira na ito na totally. Kasi kung ining 246 na ini, nakaka-controversial na 216.2, bawasan ta siya, yung parasira na ito, na makaabot lang kita sa 146.8 metric tons. Pero matugot man daw, sir. Kasi Yung nga ni po yan. Sa pag arrogant partner, siyempre may mga options or alternative sa mawarang kay itong ano yan. Kaya po mo na ganang interventions kang LGU ka naman sabi kay ni. So na-deprive na ito. So na-displace ang term sa na-displace. Anong pwedeng gibuhon ta duman? So iyan ang saroon na nahihiling na intervention. Pantulo, pwedeng limitaran tayong size na nadadakop. Okay. Na so base sa Pero sa bako man lambat pigagamit ninda, di ba? bako po. Oh, yung ano yan. Bandwidth, Pigo bandwidth din ba? yung Ayun. tiga punta kitang, saro siyang halabao na kunya Dako lang dakulo may mga na baon siya. kayan subok na Tapos saro pa dyan yung tiga po nidang ug-ug sa Bicol, multiple hook in line. Saro siyang halaba tapos dakulo na. so hook bukas na ano hook ban man. Napagbaton mo dako lang subad. Dakulo na subad. Posibleng pwedeng gibuhon digdi na kumaga garo sa conservative. Kasi ini mga bandwidth na ini sa fishery, tiga po siyang selective, highly selective. Na pag ang bandwidth mo dakula, di siyempre Dakula man. Tama. Dahil man siya masubad doon sa sadit. Sadit. Sadit ang imot niya. Mm. So pwedeng hilingon ta yung posibilidad ka na
magamit kita ki hook na medyo dordakula para madakop ta yung dakula Dakula ng sira man. na nakapagbunay na. Gusto sabihin, i-regulate sa paggamit kang hook na may prescribe lang na size, Yes, aron opo. kayan. Pwede Kaya sa ito, size limit po yan natin Mm. punta. Kulibat ko sir, sir Anan, maliban duman ta nagburutuan sa magpo na July, June, May, etc. hanggang August, igwa ba ganin mga attempt na disturbon sinda ngaya September pataas? Kasi sa sararam sinda nocturnal buda dyan sinda nagano. Igwa din mga attempt na bulabugon pa yan na darakupon despite na nyaon sinda sa mga coral, sa mga sararam na may mga attempt pang araw kayan. That would further add duman sa sa overfishing. May mga araw ka na attempt para man. Sa kunwari, Day siya. Talagang lang, ito lang na during season siya, Oo. duman siya na-exploit Kasi maray. sarong factor siguro kan dahil nasa hararom sinda. Mhm. Day manaabot kang Mga subandawirin, Oo. suhok. na mina sabi nga ni sinda dakulo na da ang tansi na rolyo. Tas sararum talaga sinda during mga September pababa na, pataas ng mga panahon. sabi nila mga sanggatos na dupa daw. Kasi minsan partner, mga September may nahiling pa ko, pero bibihira siya. Baka niya ako, during that time na dapat nasa iraram na sinda, baka niya ako mag-explore pa, didisturbo pa sa iraram. Mga arkan. So, parang walang pananarom So, kan sa parang- Sir Nat, at ang kuwaw kulay niya para rehas. Siguro sa kunya na yan kang sa biology niya na Mhm. pag Okay. pula baga po kaya pag nasa hirarom siyang parte kang dagat na ito, yung penetration kang light bako na masyadong nakaka-penetrate naman ang pula nagiging dark siya na pag dark siya difficile siya mahiling kang kang predator niya. Predator. So, saro okay. yan na parang garong mechanism. Mechanism niya man. Para Ganyan, sa... adaptive mechanism. Yun, sa nila. pag-depensa man sa diri Coloration talaga. Tama. Na, kaya baga, ang mga sira baga po, na so, tigapunta ang mga pelagic. Mahiling mo, ang sa ibabaw niya maitom, ang sa irarom niya maputi. Puti. Oo. Kasi, pag yan sinda sa ibabaw, yung predator nila nahihiling sinda maitom, dahil sinda nahihiling. Sa kabilugan niya, no? Oo. Pag nasa ibabaw nasa irarom naman yung predator ninda, Mhm. nasa ibabaw sinda puti, Mhm. mahiling nila, nagbi-blend sinda naman Oo, kasi iba baga sir Tama. ang iba baga Nag-blend. sir ang kiss-kiss kang kuwaw. So pag naluto na baga pigi-slide sa na yan na. Oo, Baka malimuyan mo pwedeng siya, kiss-kissan no? yung partner na Tama. na hilaw. Na-slide na lang siya. Dahil siya nag-kiss-kissan na hilaw. Mga matarumon ang tunok niya. Yan Ano, pa. grabe. Pag-preserve niya pa ang partner kayo. Matagason pati. Karo protection naman Protection niya. niya. Tang kiss-kiss talaga generally ang sa iyang function, Mm-mm. maprotektaran so Oo. lawas ninda. And yung tigabod na ma-reduce yung drug, yung sa kanyan baga po sa pag naglalangoy sinda para ba kung masagara. Masagara baga na. Oo. Baga na. Tapag ba kung masagara, Makaskas. madali sinda makaskas Iyo, sinda iyo, iyo. maglangoy. Dahil masyadong Ano pa rin pinagkaon niya pala, Sir Bobolis? Anong ayos sa food niya? Ang kunan saro po sa may sarong component po kang research mga ini. Tighiling miso kinaon niya. Ang mga kinaon niya mga sira man. Mga May saradit sira. siguro, Oh, mga sira, ano? Yes, may mga saradit na sira and yung mga buyod. And may nahiling man yan kami na. So sungipon baga po kang kampusit. Na ito bako naman siya bilog na mahiling miso yaon duman sa talag niya kasi nagbupo na ito magtunaw. Pero yung ngipon kampusit na ito yaon. So ibig sabihin nagkakaon man siya Yung kipusit. mga pusit. Ini po na kuwaw kung hilingon ta po sa tiga po na trophic level. So kang mga nagkakaraon sa mga predator, yaon siya duman sa gitna. okay. Na ining nasa gitna na ini nagre-regulate siya kang health kang reef. Kasi ining mga ang coral reef kaya igwa dyan kang so nagkakaraon kang mga lumot. Okay. Ang mga lumot na ito pag duminakul sinda yung corals na ito nararaot. Okay. So dapat ma-maintain yung ratio kaining mga sira na ini na so nagkakaon kang mga lumot tapos so nagkakaon kang sira na kumakaon kaining mga lumot. So nasa middle. Okay. Dahil pwedeng dumakulon sa saro tapos sa saro naman dumiiton. Narumduman ko yung Yung balance. yung parte pagpaliwanag ni Oo.
ni Dr. Renan Bubilis. Naramdaman ko sir sa sarong lugar digdi sa Bicol region. Nabiga para karaon sir so pigkakaon so mga daga bagang bukid. Tapos sir para dakol so halas. Yung ano po yan. Sir, yan ang mga Eh di baliktad. So halas pig para dara ko partner, nagparadara ko Sino? Kino na naging peste na sa ano. So yun ang ibig sabi mo na mi-maintain ka ining kuwaw. So balance kang siguro ecological balance. Ako kay to naman. partner, pag nakahiling ako yung bagang ini dadagitan ako kay ni kang ano. Pero totoo yun, kan salit pa ako. Nakahiling ka baga sir ning mantok na lawa. Ang ano ba kan sa tuis, delikado. Tigaganan ko yan sir. One time nahiling ko, pigkakaon niyang ipis sir. Pigsapot niya. Pun kayo ito partner, din ako nagkaano pa lang siya, nagbabalansi pa lang siya. Nahiling ko, pigsaputan niya, yung ugum-ugum niya wag naman sa gilid. Kanya-kanya talaga may mga role. Talaga ning role. Yun May yung kanya-kanyang sabi role mong ano talaga, kang no? kuwaw sa ano. kaya dapat yan. Yung ano po yan ang kanya dapat balance siya. Balansi, tama. Oo. Ning ano, sir, ang anong tadigdi, so ano ang magiging partisipasyon kang community para dai masyadong ma-deplete ini, as in dai maghali diyan sa mga habitat nindang iyan. Di ba, alam mo, Santo Domingo, anong dapat gibong ka ng parasira diyan na baka kasi maghali na later on yan, takong dai na sinda, bako na conducive ang environment sa inda, ano mga bawal ko ta nang gibuhon? Ang kunyan po talaga dyan, ang tagihiling tang para ma-protektaran sinda. Yung ito, sa sutig sabi ko kanina, yung size. Size, Sinda. kutaan na And pagdakop. yung ultimately po, ining sutigi iristaran ninda. Di pagdisturbohon. Day pag rauton, okay. Although yung ano yun, sasabi ko kanina na nasa mga hararom na mga corals nga naman na dahil naman nagkakaarabot nga ni kang Bandwidth. bandwidth o kaya nga so pwede nga daw man na magsusa or magbumpa okay. Tanda sa hararom ganyan, sila. tanda sa hararom na. Pero may mga yaam dyan sa polusyon na pwede itong Nakadagdag pa ito, no? makakadagdag ito na pag naraot so corals duman sa hararom na ito diwara na so istaran ninda yung mga naka-star duman na posibleng kauno ninda mauubos ito, mararaot ito, mawawara, pag nawara, mahali sinda. Yung ani. Kasi gagaro man sa tao, pag ang lugar na tigistaran mo, dahil naman makakasuporta kang sa imong pangangaipo, mahali ka. Yan ang tendency talaga. Kumbaga Yan ang sa tendency. trabaho, ma-resign ka. Ma-resign ka, oo. Oo. Pero ito sir, napigsay mo ka sa bago sa mga garo pwedeng is i-limit sa pagsira, i-limit so para may phishing ban, may moratorium for that matter. Na ano na ni sir? Na-discuss na niya sa LGU, whatever, sa sarong ahensya kang gobyerno, sa peer officials sa aquatic resources, na ipaabot na yan. Actually nabiklad na yan, halimbawa. dahil Mga pa man suggestion. po na kunyan, iyong kaninin, sarong objective ka ining research may maka-generate kita kang sa tigapod na biological reference Yes, point. Okay, Ano tama. so size na dapat daysin da pagdakupon, ano mga bulan iyan. So ilalatag mi po iyan sa digdi sa local government unit kang Santo Domingo para sa pagkrear ninda kang fishery ordinance. Kasi yun nga sabi ko, day pa man sinda ki talagang specific na fishery ordinance para protektaran ining iyo. kuwaw na ini. Baka magkagaman ng epekto sa pagkasabing overfishing. dapat may basihan, scientific may scientific basis, na oo. basihan. Kasi kung pag-promote nila ang kuwaw, baka pag dahil na ang kuwaw, wala namang Partner, naramdaman ko several years ago, sir. Nagdiyan kami sa Santo Domingo, bilang sa media, nagko-cover kami. Nagdagsa dyan, partner, so grabing dolphin, sir. Dolphin. Actually, pigdadayo. May nagduduruman ng mga turista, nag-ano sa bangka, pigihiling. Pero nahiling ko sa nagkapirang lalaki nakatindog sa gilid kang shore. Hinapot ko, sabi ko, sir, magmao niya ako digdi sa Indo. Ano dakulo niya akong turista. Dahil sir nag-ulok. Tapos, nagtarang. Wala nga kami ngunya nadadakop. Dahil sa mga dolphin na yan. Sabi ko nata po, pigkakaon niya kain sa pigdadakop me. Ito pala ng mga darakulang Dolphin. sir na mga turingan siguro ito or what. Yung pala nang sisibo kayo ng mga dolphin. Kaya itong panahon na ito na grabe ang dolphin,
ang naugma lang, so dahil nakakasabot na makumpara sira. Pero sa mga parasira, sir, mamundo. Kaya ang gusto nindang, magharali ito doon, nga dolphin na ito. Oh. Yung sinabi niya sa kuya. Iyo. Sabi ko, arog kang ano sir, ang whale shark. Di ba? Ang ano yan sir? Ano yan? Butanding. Tanding. Di ba sir, nagdidigdi yan sa parte kang Bicol, lalo na dyan sa Dunsol, dahil sa pagkaon. Yan po. Nga Di ba? plankton. Pigsisibo niya, so ano, pigihigop man sana niya, ang ano niya, pagkaon niya gayon, na ano. Oo. Ngayon, ano, ining sa Bicol region kasi, kung pigihiling ta po sir na, ining mga kuwaw na ini na halos digdi sa tuya abundant sa ibang regions dahil siguro dapat ay ining proteksyonan talaga. Iyo po. Ang dapat mangyari talaga po, bako lang digdi sa Bicol, ang kadagatan protektahan Dapat ta. talaga, oo. Kasi pag manyan baga po yung tiga-advocate kang gobyerno ta, yung pag-create kang sa mga marine protected area. Iyo. Kasi ini mga marine protected area, ang approach niya nga sa tiga-budang holistic. Okay. Bako lang na tigpo-protektaran ta, saro lang na species, saro klase lang nga kisira. But gabos na mga sira na naka-star duman. So, Kaya nga ni ang ining marine protected area, ang paggibo kayan, dapat igwa ki corals, dapat igwa ki seagrass, dapat igwa ki mangrove na ito. Kasi ang may mga sira na ining mga commercially important na mga sira, like ining mga bukawon, na ining mga bublad. iyo po. Mublad. Na, pagdakula ni habang nagdadakula sinda, naglilipat-lipat sinda kay istaran. Dati duman sinda sa luwas, sa harayo, maduman sa mabakawan para magdakula. Pag dordakula na, malipat sinda sa seagrass. Pag nagdakula na naman, malipat sinda ultimately duman sa coral reef. So, palipat-lipat talaga. Palipat-lipat. So, kaya dapat, ang protektaran ta, sugabos na ito. Kasi kung protektaran ta sana sa corals, Tama. sa seagrass tapos sa mangrove Mangroves. dahil naman kimaabot duman sa corals kung raraot na Tama, din tama. sa mangrove and I sa think diyan sa mangrove siya nagupuroon. So pagpuon kang pagbunay, pagpadakula, sagud madaman sa mga coral sama ba no? So Tama, dapat ito Argan. pupurtirang gabos na magpinakampuon sagud sa dudumanan niya. Yan ang Tama po. ganyan po ang holistic approach ano. Ayan ang holistic na approach kang sa fisheries management. Kasi si Renan, kung hilingon mo, kita baga archipelago, kung isipon, blessing ang sitwasyon ta. Tamayaman kita sa marine resources. Iyo nga Actually, ang saro kang pig-iiwalan, pirmi kang China, buda kang Japan, marine resources, sir. Nagparabasa ako kaiyan na pigsasautan kang China ang Japan na iyo da ang nag-contaminate kang tubig, kaya maluya na ang nadadakop ninda, iyo man China. ang Japan. So, arog kayong kaimportante ang resources na kaipuhan kang tao, ano sir? Na kumisa garo baga ang pigiling talang sa daga, pero sa pagkabuhay ta, so sources kang ano, yaon duman sa tubig. Na dapat iyang kaya maray sa tarayaon ka mo diyan. Actually nga po sa base sa mga pag-aaral sa Kinaaban, sa bilog na Kinaaban, ang pinakang diverse daw na marine environment yaon digdi sa tuya sa Yes. tigapon na ining coral triangle. So sa Pilipinas, sa Indonesia, tapos naman sa Australia, iyan yan. Tigapon yan ang coral triangle. Coral triangle. Iyan daw po ang tigapon na Amazon rainforest kang marine environment. Ang Amazon rainforest baga. Sa daga siya. Sa daga. Siya yung pinakang diverse. Yes. Digdi sa marine environment, iyan ang tigapon na coral triangle. And sa Europa po, ang sentro kang marine diversity yan, Pilipinas. Yun. Kaya pala Sa no? pag-aadal nga ni Springer tapos ni Carpenter, sarong known na mga fishery biologists sila, na ang Pilipinas daw ay center of marine shore fish biodiversity. Grabe ano. Siya ang pinakang sentro. Ang tigapod pa nila, epicenter pa daw kang center of the center. Pinakang Iyan sa tigapod sentro. pinakang sentro kang sentro na. Oo. Iyan sa tigapod ang BIP or Verde Island Passage. So, digdi sa Batangas, sa Mindoro. Nyaraan pala Diyan dyan. Diyan nakakonsentrate. Iyo.
Kaya no wonder partner talagang dako lang nag-iinit na explore etc. to sa West Philippines and so on and so forth because of that situation. Tama po. Kaya abo magabuhi ang kang Abo na talaga because of that situation na condition. Nayaon digdi ang kayamanan. Pero sa iling mo bilang ikasaro kang authority sa bagay na ini, aguna mo enough na ang mga interventions na pigigibo halimbawa sa private sector, sa government para ma-preserve ta ang marine resources ta. Kung ako po hapoton sa kuyang Pwede man sir inyo, bako masyado honest ang simbag mo. kung hilingon ta po, bako pa. Oo. Ah. Bako pa. Ito dako yun ang komentaryo sa to sir kang ibang mga nasyon bansa. Dakulon pa kita kay dakulon pa kay dapat kitang kumbaga ayuson. Kung hilingon ta ngani po baga ang dakulong kita kay mga batas sa fishery. Yes. Nag-overlap na sila. Anong gustong sabihin kaya na nag-overlap na? Saro lang ang gustong sabihin nga. Ang gustong sabihin ka iyan, dahil na i-implementar Tama. na maray. Tama. Natatamagibo ka pa ki saro pang batas na Iguana. Iguanan dati. So 10.6 so Philippine Fisheries Code na tig-amend na although yung amendment is more on sa IUU yung illegal unreported illegal fishing activity more on sa punishment naman pero ito kita ki nagiribo pa ki mga batas na mga localized na pwede naman sa nang i-implementar yung national law i-implementar lang ito religiously, tama lang, without political bias. Political bias. Dito na kaipuhan pa ang mga Kasi iguan ang dating national law. Dating national Sa law. implementation. Siguro dakulaw na bagay yan sir ang local government units ang mga local governments kasi di man mahiling na masyado sa taas policy lang. Pero ang implementation kaya baga pag iguan ng national law partner para ma-strengthen mo yan, buda magi pa yan na revenue generating, nagpapasar ning local counterpart na ordinance nga. Ang albay ang traffic code kang albay, dakula ang income na nalalaog, ang fishery code. Iyan kumbaga look out siguro ining mas dapat na mag-take part digdi, magtumara parte ang mga LGU sir sa paghiling mo. Tama po. Tas hindi kumbaga sa dahil lang ako familiar masyado yung sa devolution kang sa kang local power government sa local government code. Ang LGU tigtatawanan sinda ki authority Yes. na mag-oversee and look out kang sa indang resources. Oo. Sa local government code talaga, dakulangan ang power. I mean, ang poder na itinaw sa mga LGUs, sa mga local officials para sa dakulaon na aspeto man. Kaya nga Dakula aspeto. kung minsan kaya madalas Sir Renan nagbabangga ini sa mga national Yun. nahiling ta na nga umod niya partner makadot kitang dito sa nasa mga puro flood control di ba igo duman nga ni sarong pigbabareta sa TV na pinugtak ngayon din against our without our consent. Knowledge. So siguro saro pa ini kang hihiling pero kita ang pinakang concern ta lang digdi na gusto tang kita ning mas wider awareness sir Bobilis ining sa dagat minsan na talagang take for granted naramdaman ko si din mo pirmi ko ang kaurun-urun tungkol diyan pinaliwanagan ako chinagan ako kanse paliwanagan kung taday dapat makontaminate umaraot ang Donsol River. Takot dahil mawawala ang butanding. Sige kung bako iyan. So hanggang ako na sa paliwanag niya. Igwaning nutrients na nag-outflow sa Donsol River na iyang nagbubuhay kan mga planktons na itong dadapuong kang krill. So krill kakaunong ka. So mga arba kang partner na recycle mo yan na dipisit sa buton basta-basta. Actually yan mga experience ko kay barkada kong maray si sir. Extension ako dati sir. Ito pa sa partner so natatakang bisa ka mo partner sa Sorsogon so ano po kayan sa Tahong Balokong garo sa Red Tide sorry na sabi niya kang nagputok ng sublusan tapos sa mga silicon nakaduman sa Sorsogon Bay na araw kay may mas nag-bloom so araw kay ni kaya dinaog so Red Tide causing
Actually, magayon nun na sabuto na mga bagay na yun. Tapos sir, nai-limanize ta. Kaya actually, yan ang request mi baga sa indo, partner, na sabi ko, pag nag-ano ka muna mga sa technical side, mag-iwa kita ng PowerPoint, kung iwa ka mo mga video, baga nag-dive ka mo, sir, magayon po yan, digdi pahiling. Tamas nakaka-create. Kasi halimbawa, sasabihin ta, uy, nagbiblitz ng mga corals. Uy, maatiyo ng irarom. Wala ba nahiling ang tao? Taram lang. Pero pag nahiling iyan, oh my God. Human ang God. Human ang So, nakakadagdag. Kaya yun, sir, ang i-request mo sa inyo, total, hanggang December pa bang digdi sa yun na yun, sir. Yun na partner, Totoo. Lalo digdi sa ngunyan, sa sa GB na igwasindang kayan, may visual component. Mas nag-inganyar ang mga para healing. Actually, na nga kami sa nag-ano sa nang basta para daw para healing ngunya baga iba na ang radyo may video na. So makakatabang ito na sa pag-create ng awareness in the knowledge sa satuyang mga kababayan para maintindihan lalo. Kaya yung sinabi mi sa Indo, maski sa iba pang na, kung igwa ka mo kaiyan, kung nag-lecture ka mo, igwa ka mo mga PowerPoint na bako man siya copyrighted na dahil pwedeng ipaano o copyrighted man siya pero pwede yan, nakakatabang yan sir kaysa lang ang tao pag mas nahihiling niya mas nakakumbinser. Actually nga po ang sarong po-promote kang mga fishery biologists yung tigapod na citizen science. Okay. Na mismo yung mga tao ang like mahiling nga kang condition nga kang coral reef na yan. Na may, sabi mo kasi bago yung may bleaching, or ganyan. Mismong sinda, yung mga yaon duman sa community, sindang ma-assess. Diktururan kung paano hilingon ang mga klase kang sira, ano ang indikasyon kang nararaot na corals, ano ang quality kayan, para sinda mismo ang makahiling, sindang mataram. Sa mga kababayan ninda na arog ka ini. Na pag pinotektaran ta pala ng mga coral reef na ini, arog ka inang mangyayari sa mga sira. Mahiling ninda duman sa sira, nagdadarkulaon. Like ining sa marine protected area. Sa laog, days hindi pwede magsira. Yeah, tama. Pag itong mga sira duman na yaon sa laog, nagburunay, nagdarakula na, ang tendency ninda magluwas. Dahil man sinda matiner lang duman sa laog na magsusurusuan na sinda. Ang tendency nila magluwas. So pag nagluwas, igwa nang dadakupon, tama. Igwa na sindang dadakupon. Igwa bakit akin kayo sir sa partner sang fish sanctuary inanuang kang TC Tabaco campus ka ito? Oh yes, sa San Miguel. San Miguel. So panahon pa ito ni Sir Vic Suliman. Yan ang primero ko sir pagparo-interview diyan sa Indan, nagdiyan kami sa Tabaco ka ito. Magayunan paghururunan. And magayunan pag-imagine na ay sabi mo na ipoprotekta digdi. Tapos pag darakulaan na pwede na magluwas duman mo dakupon. At least day na pinaka-estada baga ninda sir. Day na nararaot o na tutulag. Ang apod kan sa kanyan yung spillover effect. Yeah, Ayun. okay. Na spillover effect. Pag nagdarakula na sinda, dahil sorusuan na sinda duman, mahanap sinda kay ibang lugar. Maluwas sinda sa coral reef, duman sa MPA, igwa nang madadakop sa parasira. Kaya lang nagiging, ang pirmi man dyan sir na aramtang sarong issue is paggrabe ng pangangay po sa sira. Yun lang. Kaysa sa yaon duman na sira. Talagang ma-resort talaga. Kaya nga nagda-dynamite fishing baga sir. Kaya nangyari. Para sabi nga, hulang nga kag iba, pag pigdi dinamita, titamaan sa sira. Sabi ko, dahil mapag tinamaan, marunutan. Ang pag-ano lang yan, sa kusog lang kang na nagkakabararian kang sirang dugi kang sira. So, minantiklop. Oo, talagang yan ang impact kang, sobrang impact na yan ang nangyayari yan. So, yun yung mga haloy ng problema. By the way, partner, kulibatang ko pa si Sir Renan. Doon pa lang sa study nyo, Sir Renan, na-capture naman sa economic activity or sa economic contribution. Let's say, so during the times na 216 metric ton, ano yung economic value sa sa mga parasira? I mean, kumusta nagkaigwan improve, marriage income rin etc. May captured kita kaya itong marama. Dahil po yan na cover kang study me. Kasi yung po yan sa specialization me. So sa ano wala lang? kaming kakayahan para sa
sa tigapod ng mga valuation. Valuation. Tapos ko pa sa bago, di ma-recommend ba kita na kaya magkagawa ng fishing ban, magkagawa ng moratorium for that matter. Then so economic activity man, ano sa mawawarang income? Pero ba ka to support further partner ito bagang so ban, to sa mawara livelihood yan eh. So ano magiging epekto? Pero so income na mawara for that matter, ma-displace in daw, pero ang pamilya, so tourism, etc. So ibang ibang study naman yun para to supplement naman sa kung ma-recommend kita din na control or limit sa pag-fishing. Tama po na, no? Sir, pag nagmamahal ang, unyang baka ibaga, kung hilingon mo, compared ka ito mga 10 years ago, ang presyo kang kuha mo yun, mas mahal ng maray kaysa ka ito. Ano daw reason dyan, sir? Pag-una mo, dikit na lang ang dakop? O Pwedeng sarong rason kaya yan. May konsepto sa fishery science na fishing down the food web. So dati baga ka ito kaya ang nagkakadarakop ta sa mga maray na klaseng sira. Sindang nakulon, yaon duman top sinda kang food chain. Kang naubos na ito, susunod duman, iyon na naman ang consume. Tigo-consume ta. Hanggang pababa na duman ang pababa. Sabi ko ka sa bago, ining kuwaw, yaon siya duman sa kalagitnaan. Ibig sabihin, yung nasa taas duman, naubos na. Kaya sinda or halos na. ubos na. Kaya sinda naman. Kaya sinda naman ang mahal. Sinda naman ang mahal. Kasi iyon ang yaon sa market. Iyon na ang kaya kung maramdaman ba nito kay to sir, kang aki pa ako, ining sira na tamban, lawlaw, dahil man siya tigtitinda sa market. Pangko na lang siya. Konsumo. Pambahog sa mga sira. Totoo. Fish meal ang apon. Pero munyan, mahilig mo, Commercialized na mo siya. commercial na. Ay, partner. Para kaso 1 minute na lang. Tagulo ba ko tang kapot Ano man every month may one episode ka mo, sir. So pwede niyo mga kalendaryong maray para mas interesting ang the presentation. Hanggang 12 o'clock lang kaya kita. Medyo kita. Anyway, sige sir, anong mga mo parting mo? Ini lang po ang kunyanta is protektaran ta po ang sa tuyang mga kadagatan kasi yaon ini ang dagat buhay. Bako lang ining mga sira kung hilingon ta nga sa mga pag-aadal ang dakulaon na proportion kang oxygen na tigahangos ta bako man hali sa terrestrial bako man hali sa dagat tinanom na yaon sa dagat hali sa dagat. So if we want to have a maray na pagkabuhay, healthy kita, protektahan tang dagat. Okay. Sabi nga ni baga sa pelikulang sa Lion King, Circle of Life. Yes, tama. Everything is connected. Yes, totoo yan. Hala. Okay. Sige, partner. Okay, ini po si Edgar Barameda hanggang sa masunod na sa Miyerkules sa tuyong programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Sa pangalan kasi tuyong bisita ng partner si Dr. Renan U. Bobiles, maray na aga po sa inyo. Opo, sa pangalan man kang direktor kang BUMD, si Ma'am Rico, si Ma'am Weng, si Ma'am Pam, asin si Sir Edge. Sa pangalan ng gabos na personal sa Bicol University, kami po ini si partner Edgar Barameda. Kapo ini si Demetera. Salamat kang sa inyo pagantabay hasta sa masangling Miyerkules. Maray na udto. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano.